I'm Dr. David Jenner. I'm a GP in Columpton in Devon, and I'm chair of the Eastern Locality of New Devon Commissioning Group. As a commissioner, uh, I'm particularly interested in this work uh, because it seems to me that this helps us treat people nearer to their home where possible and avoid repeated and sometimes frustrating trips to hospital. Um, I often hear from patients that they've uh, spent a long time waiting in the hospital, had difficulty parking, And in most cases with cancer follow-up, uh, they're given reassurance and an all clear. I think the survivorship project uh, could really help by giving patients uh, the comfort and reassurance that they are under uh, the attention and care of the hospital and yet supported through their colleagues and peers in coping with the everyday problems that their diagnosis and living with it produces. in the same forum of course they will have access to the specialist if they need that i think as a patient i might have a few concerns about not going to the hospital because that's what i'm used to uh, but hopefully this project will help teach people uh, what signs to look out for and what to report to because after all uh, most cases that uh, of recurrence of cancer don't present at the checkup but in between times and to their gp And of course this doesn't stop them seeing their GP or reporting those problems. Uh but I think as a working GP as well as a commissioner I can see uh that this would help me to respond to other issues that they might feel uh free to raise uh, at the survivorship event uh and yet don't feel they have time to talk to the consultation with me. Also for me it hopefully will give me a contact that I can talk to Uh, and a fast track back to specialist care if I need to. And you know nowadays in the NHS we all know that money is tight um and so people are inevitably going to ask is this about saving money or about making services better for patients. Well I think it's both. Uh because patients do want their care closer to home. They want the reassurance but hopefully by reducing unnecessary hospital follow-ups which do cost on average about 100 pounds a time we're not going to save that money but we're going to reinvest it in services that people need in particular cancer treatment and drugs